Hakha an ra chia tharmi SAC ralhrang pawl le Hakha le Thantlang karlak ah a tangmi sac ralhrang hna nih Chinland Council biatak in an phawm ve hna i an den ve hna. Chinland Council ralkap hnu-tol an duh ve lo, an phawm ve hna, an den ve hna i an pahnih karlak ah kahdohnak a fak taktak khi si. Nizan zan khuadei chun nitlak tuchun chun nitlak tuzan cu zan khuadei si ko lai. Kahdoh in pehzulnak an tuah. Zeiruang dah hin tlun kahdohnak a fa ti ahcun teinak lei kan nai cang, teinak lei kan pan cang ti kha a fiang. Ni tuchun ah Hakha lei ummi nih cun nan thei men lai. Keimah lei kam in Zack Fighter a rat ti ka thei lo. Nain hriampi Hakha ummi hriampi nih Chinland Council ralkap pawl an umnak le an um lai a tinak paoh a den hna i a ṭhuat hna. Le kahdohnak khi a fak taktak khi si. Minung fa cal ding a si lo. Kam hning karlak thi le hliam kong ah thawngpang fiang zeihmanh kan thei lo. Cun kahdohnak a umnak hmun cu location keimah nih ka chim kho lo. A ruang cu mipi sinah langhter awk a ṭha lomi location si caah khan ka chim kho lo. A phuangmi cu phuang ve ko hna selaw keimah nih cu ka phuang kho lo timi kha van chim chih ka duh i Teinak a nai deuhnak paoh hi kahdohnak he fak kha a si ko i teinak lei kan panh cuahmah ko ti a fiang caah khan Myohla nih biatak tein ṭang a lak ve i a ralkap pawl hmai a kalter hna ti caah fiang caah khan kan lungdongh awk a si lo. Kan pasal ṭha hna caah khan kan umnak cio tu in thlacam piak hna usih law kan ngeimi chaw le va kan si khawh tawk cio in bawm hna usih law dirkam hna usih timi kha tuzan ah chimchi ka van duhmi a si i kahdohnak a fak ti hlei in cun chim awk a um lo. A thar in sakhan an lakmi a um rih lo. Hakha le Thantlang karlak ah a tangmi an nam cuahmah lio a si. Cun Hakha lei in Timit lei ah sac ralhrang kal an i tim peng i an i zuam peng. Nifatin deuh in tuchun kha cu ka thei lo i nizan tiang ah kha cun sac ralhrang thazaang vanlawng in Hakha khuachung ah an ra chap peng i pehzulh in Hakha khuachung ah sac ralhrang le an hriamnam pawl a ra phan ṭhan. Le sac ralhrang a ra phan ṭhanmi pawl kha atu Chinland Council umnak lei ah an fu i an kal cuahmah lio si i kan pasal ṭha hna nih an duh ve lo. An kham hna i tuhin kahdohnak a fak i minung lei kam ruah ahcun kan pasal ṭha hna caah ngaihchia a si i lung a fak. Nangmah le keimah nuamte kan um lio annih cu ramtang ah khuasik lakah meithal pakhat te he meithal kuan he ral an do cuahmah lio si caah khan zeithil nan tuahmi ah zeithil nan tuahmi ah tuahmi paoh ah rawl thaw nan ei ah siseh, ti thaw nan din ah siseh, angki ṭha, bawmbi ṭha nan hruk ah siseh, nan pasal ṭha hna rak philh hlah u timi kha tuzan ah cachi ka van duh hna bia hmaiṭhi ah. Na pasal ṭha hna an tuar hringhran. Cun kan pasal ṭha hna lawng an tuar lo. Hakha ummi mipi cheukhat nan tuar tuk timi ka theih. Nan thawngpang ka thei lengmang. Ka si kho tawk in Hakha, Thantlang, Hakha peng, Thantlang peng nan sining ka hlat peng. An dirhmun zeidah law hna? Kan mipi hna hi ram a dawmi, ram a chuahtak duh lomi, miphun dang ram ah a zaam duh ve lomi an dirhmun zeidah law la timi hin ka hlat peng ve. Nan thawngpang ka thei tawn. Kei zong kaa nuam lo i ka thar chia ngai. Sihmanhsehlaw nan tha chia hlah seh. Harnak pheng ah ummi thluachuah timi kha Pathian sinah ra cu mai lio si i harnak nan ton hnu lawngah lawmnak nan hmuh lai. Harnak ton ta lo ah lawmnak hmuh khawh a si lo. Harnak ton ta lo lawmnak kan hmuh ahcun lawmnak di ah harnak kha chuak kha a chuak ṭhan ko. Cucaah a donghnak ah lawmnak he dong kha a ṭha deuhmi si caah atutan harnak kan tonmi hi hmailei ah nuamnak a kan petu ding dothlennak a si ko caah khan nan lungtu ra sau sehlaw timi kha tuzan ah chimchi ka van duhmi a si i nan thazaang ra der hlah seh ka miphun nan thazaang ra der hlah seh. Nan Pathian si tu ah thlacam ko u. Nan Pathian nih an philh hna lo. Amah sermi nan si. Pathian nih a kan sermi kan si Chin mipi. Vawleipi zong Pathian a sermi si. Cucaah Pathian sinah nan lungdong hlah seh. Kan pasal ṭha hna nih a si khawh tawk tein chun he zan he nan caah ka caah ral an do ko i hmai an kal cuahmah lio a si ko timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Kahdohnak a fak timi hlei in cu tulio an dirhmun ah chim awk pakhat hmanh a um lo. Kahdohnak te kha fak ko. A rauh hlan ah thawngpang thar nan thei ṭhan lai sakhan lak kong ah. Khakha cu official in chim awk ṭhat lo caah khan nan theih lai. Ka ti ahcun nan theih ko lai. Cu hlan cun ka page ah thawngpang thar nan thei lai. Nan lung ra buai rih seh kan ti hna i tlawmpal ah online ah van khat colh. Tlawmpal ah thawngpang thar nan thei ṭhan ko lai. Nan lungsau ko seh. Thantlang le Hakha karlak a dih ahcun Thantlang khuachung dih ahcun minung tampi kan lungthin a free cang lai i kan i nuam ṭhan cang ko kan i nuam ṭhan ko lai. Cucaah lungsau tu ka zuam rih ko timi kha chim kan duh i atutan atu zong kahdohnak um cuahmah na ṭhuat cuahmah lio si na den cuahmah lio si ka bia nan ngai pah in khan thlacam thlacam zong bawm pa hna u timi kha van chim chih ka duh. Asi ahcun Chinland Council operation kong he pehtlai in ka chim kho min cema vial kha siseh law atu ah Chinland Council chung lawng ah ka chim la maw a lenglei ka chim rih lo. A caan a za cang in ka ruat i ka van tel chin lai. Chinland Council ralkap CNA le CDF karlak ah bia a tuahmi Laimi mifim ai timi tam tuk kan um. Kan lungfim a za cang. Kan pu le ralbawi hna nih siseh, Chinland Council hruaitu hna siseh, mipi tampi nih Chinland Council ralkap CNA le CDF hmunkhat te ah ral an doṭi khawhnak i an doṭi khawhnak hna one command ah an kal khawhnak ding le Zeipoah ah hmunkhat te ah ṭuanṭi ding in an i zuam peng i an i zuam cuahmah lio ah cheukhat hruaitu a hlei in Kawlram chungah a um lomi, a leng ah a ummi biavaivuan kan chim tuk i bia kan tua tuk, kan ralring a za cang. Kan ral nih a kan ne a kan ral nih a kan a kan nei tuk cang. Kan ral nih a kan phawm tuk cang. A kan den tuk cang. Kanmah kan lung a rual a hau cang. Tahchunhnak ah tuah Chin Brother le CC ral an doṭi kho lo. Mah mah lawng si loin kanmah Chinland Council, CNA le CDF karlak ah anmah chung hmanh an buai lomi lenglei ah Chinland Council ralkap CNA le CDF karlak ah an rem lo hei ti phuan. Ral an doṭi kho lo. Cun CDF anmah le mah zong an rem lo timi bia tete online ah hruaitu cheukhat nih kan ṭial le kan phuan. Zei bantuk lungthin he dah ram kan sersiam i zei bantuk lungthin he dah CDF kan hruai? Ṭha te khua kan ruah caan a za cang. Kanmah miaknak lung in kanmah miaknak lung kawl in rianṭuan caan a si lo. Kan mipi an tuar tuk cang. Teinak a rannak in kan hmuh a hau. Thantlang peng cheukhat ramtang ah ummi tampi nan um ka theih. Khuachung hmanh ah a um ngam lomi tampi an um. Khuasik tuar in a ummi tampi an um. Cangvat le fikfa karlak ah a ummi an um. Kan tei zawzawk khawhnak ding ahcun lungrual a hau i kan ralkap hna an lung a rual khawhnak ding ahcun hruaitu kan biapi tuk. Hruaitu kan lung a rual ahcun kan ralkap pawl kan lakah lungrual lonak a um kho lo. A ruang a ruang cu hruaitu timi cu a biapi tuk. Leader timi cu a biapi tuk. Leadership training kai le leadership a cawngmi nih cun nan theih dih lai. Cucaah atu lio ah CDF le CDF karlak ah an rem lo i vei ti pawl bia aulan chung a leng ruangah mipi le mipi zong an buai i Hakha CDF e Thantlang CDF e Zophei CDF e Lautu CDF e Mara e Matu e Mindat e Kanpetlet e Falam e Tidim e Hualngo ram e timi bia a chuak. Mah bantuk bia a thawknak hin hruaitu kan si. A dang kanmah ralkap chung an si lo. Hruaitu nih biavaivuan online chuak kan ṭial, kan langhter. Kan rumnak i cawn caan si lo. Kan fimnak i cawn caan si lo. Kan fim kan i ti ahcun kan ram le kan miphun ca fim si lo. A rem lomi remter hna u si law. Hmunkhat ah kal kho lomi thil kha hmunkhat ah kalter hna u si law. Hmunkhat ah um kho lomi thil kha hmunkhat ah umter hna u si timi kha tuzan ah chimchih ka van duhmi a si. A tam cang mah bia heng mu. Cucaah Zangfak kan nawl hna keimah lila nih. Hruaitu cheukhat kan ralkap hna karlak ah remlonak a um lo. Nanmah bia chimmi ruang le nanmah bia tuahmi ruangah mipi ka lungthin a vaivuan i Hakha CDF e Thantlang CDF e timi le Zophei CDF e Mara CDF e tahchunhnak ah a dangdang pengtlang hriamtlai karlak ah remlonak a chuak ti phun i bia a vaivuan tawn i mipi an lung a buai i mah le mah hmanh rem i rem lo cu tiin Khoika dah tangka ka thaw lai, khoika dah tangka ka pek lai timi hmanh a fiang lomi kan tam tuk cang. Zei ruangah dah mah tu buainak vialte a chuah? Hruaitu cheukhat ruangah a si. Na miphun na dawt hna ahcun mah tu lungthin a ngeimi pawl kha cu na lungthin ah ra hlawn cang hna u. Tangka nan ngei tuk ko men la, nan fim tuk ko, nan rum tuk ko men la. Nan rumnak le nan fimnak kha nan ram le nan miphun dihlak ca hmang u. Hakha ca lawng hman caan si lo, Thantlang ca lawng hman caan si lo, CNA ca lawng hman caan si lo. Chin mipi kan dihlak caah kan ngeimi chawva hman ṭi caan a si i Chin mipi kan dihlak caah rianṭuan ṭi caan a si. Hakha peng, Thantlang peng ca lawng a si lo. Kan lung a fim a za cang i khua ṭha tein kan ruah a hau. Kan lu lian tuk ti hlah seh. Kan pawngkam hriamtlai Chinland Council ah ai fawn lomi kan soisel hna. Amah nak a zualmi tam tuk kan um hi ṭha tein kan ruah a hau. Kan ralkap karlak ah remlonak chuahtertu cu kanmah lila kan si. Kanmah kan ralkap a thangṭhattu cu kanmah lila kan si. Kanmah kan ralkap a thangchiattu cu kanmah lila kan si. Ṭha tein khua kan ruah caan a cu cang. Nangmah le keimah cu a taktak ko ahcun inn ah kan um ṭha tein. Kan mipi kan mi kan mipi tampi miphun dang ram ah ralzam ah an um. An fuam tuk caan um lo. An cel lo bu an um. Pakhat. Kan mipi miphun dang ram ah a zam duh lomi ramlak ah ummi le khuate a ummi mipi an lungre a thei. Ka sinah bia halnak tam tuk cang caah hin ka chimmi si mu. A dang bia ka la ka la lo. Zia Hakha CDF le Thantlang CDF an rem lo an ti. Zophei CDF le cucu e cun Mara CDF le cu an rem lo e Chinland Council ralkap veve an si lo maw? Ziamah tu rem lo na cu zeitin dah chuah timi bia tete an ka hal tikah kan mipi an lung me hlan kong ah kan lungre a thei saling ah kan ralkap kong ah kan lungre a thei rih. Teinak kong kan lungre a thei ti lo, kan buai ti lo tu ah pengtlang ah kan buai cang. Pengtlang buai caan si lo. Pengtlang tu i phone tawn caan si i pengtlang timi um ti lo tu ahcun CC member kan si dih caah one kan si, two kan si lo, one kan si. Pakhat kan si cang, pahnih kan si lo. Cucaah hruaitu tampi khua rak kan ruat piak o. Cun online chungah hruaitu tampi tikhin mipi zong The Chinland Information zanchir thawngpang ngaimi zong mipi zong mah bantuk thawngpang tete a ṭialmi le a chimmi nan theih ah cu phawm hna u ding hna u. Khakha pasal ṭha hna ca le na Chin mipi ca rian na ṭuan khomi si. Tangka thaw lawng a za lo tu ah Thlacam lawng a za lo. A dik lomi kha hlon thluahmah ding Chinram chungah cangmi vialte. Cucaah kan nawl duh ko hna. Pengtlang thisen in ral do hlah usih law, pengtlang thisen in ramkhel hlah usih law, pengtlang thisen in biachim hlah usih. Chin mipi huap in thil tuah hna usih law, dir hna usih law, biachim hna usih timi kha tuzaan ah ka vun nawl chih duh hna. Pakhat hmanh nangmah na si kan timi hna nan um lo. Asinain ka chimmi a theimi chungah aa telmi nan um lai i zangfah tein ka bia nan ngaih ahcun zeihmanh ka si lo, a dik. Nain kan mipi zawn nan ruah taktak i nan dawt taktak ko ahcun ka bia hi nan ca sullam a ngei ṭheo lai tiah ka ruah caah ralṭhat ngang in tuzaan ah ka chimnak le ka phuannak hi a si. Le mah kong he pehtlai in kan Chinland Council ralkap CDF chung zongah ralkap chung zongah le ralbawi hriam hruaitu hna karlak zongah biacah kan duhmi hna um. Zeihmanh ka si lo, a dik. Lan ka bia ka fuat piak hram hlah u. Kan rem khonak ding ah le kan rem lo ka ti no ka ti lo kan rem khonak ding ah le hmunkhat te ah fak chinchin in Chinland Council ralkap nih rian an ṭuanṭi khawhnak ding caah si ko. CDF Hakha drone, CDF Hakha methel ti um hlah seh. Hakha drone, Thantlang drone um hlah seh. Zophei drone, Matupi, Palewa, Mindat, Mara, Falam, Hualngoram, Tidim, drone, methel le vei e kanmah hriamnam ei timi um hlah seh. Nan dihlak in Chinland Council member nan si i nan dihlak in Chin mipi ralkap nan si. Hakha ralkap nan si lo, Thantlang ralkap nan si lo, Pentlang ralkap nan si lo, Chin mipi huap in ralkap nan si. Cucaah hruaitu tampi zong zangfa kan nawl duh hna. Online chungah biachim ah siseh, catial ah siseh, kanmah ṭhawnnak, kanmah power, kanmah thil ti khawhnak timi min kha rak kan langhter piak ti hlah zangfah tein. Kan mipi lungthin a vaivuan tuk cang i kan mipi an buai cang. Cucaah kan mipi lungthin a buai ti lonak hna le nanmah le nanmah karlak buainak a chuah lonak hna dingah a chuah lonak dingah kanmah ta ti si loin kan dihlak ta Chin mipi huap ta tiin khan thil kalpi cang hna usih timi kha nawlchi ka van i duh hna. Hakha ra ṭan Hakha ra ṭan hlei hlah, Thantlang ra ṭan hlei hlah, Zophei ṭan hlei hlah, Mara ṭan hlei hlah, a dangdang pingtlang ṭan hlei hlah. Chin mipi kan dihlak kan si, pakhat kan si, kan a dang lo. Pengtlang ca lawngah hriam na tlai chung paoh cu virus na si peng lai. Cucaah Zangfah tein ka bia rak ka fual piak hlah law mah bantuk bia kha online chungah rak kan chuah piak ti hlah law ca zong rak kan ṭial piak ti hlah ti kha kan nawl chih duh hna. Zeipaoh dawtnak he kalpi hna usih law zeipaoh unity diversity timi lungthin ngei hna usih law thil fa tete a simi diversity thil pawl kha pakhat ah chia hna usih law unity ah chia hna usih law mah kha aa ṭhenmi pengtlang vialte ka ti ko la cu pengtlang dang kan sinak vialte kha hlawn i pengtlang di pengtlang dihlak vialte kha Chinlai ah pakhat ah phone hna usih law a dang i kan lungthin vaivun hlah sih law pakhat kan si i pengtlang pakhat kan si i CDF Hakha CDF Thantlang CDF Mara Matu veve a dangdang um loin pengtlang pakhat ah van chia phat hna usih. Mah kan chia bak ahcun mipi zong an buai lai lo. Kan ral zong nih kan nek ngam lai lo. Cun teinak zong a rawl hlan ah kan hmuh lai timi kha tuzan ah van chimchih ka duhmi a si. Ka bia kha fuatnak rak ka lak piak hlah law a chiatnak in rak ka lak piak hlah timi kha ka van nawl chih duh hna. Le chikkhat te miliang an ra le innka kong ta la. Na pam lo maw? Innka kha chung le a hren le ka van on piak ta hna i sorry si. Le zei si poah ah mah bantuk tete virus tete a um sual ah kha cun a hung paoh nih ṭhatnak in chim khawh i zuam hna usih law tawlrel khawh i zuam cio hna si timi kha tuzaan ah kan van sawm chih duh hna i atu cu a pahnihnak ah kan kal lai i tuzaan lei ah khan atu mah bia ka chim hlan ah hin Chin Brotherhood mipi le zong cheukhat nih nang ka ti i Brotherhood le nih comment chia nang ka ti tawn. Chin Brotherhood in ka fuat mi si lo, ka do lo, ka fua lo, kan dawt hna. Asinain atu lawlaw se AA kha nan nan ṭanṭi caah khan kan unau nan si, kan thisen nan si tikah kan hna chuah ve hna hme teh. Zia an unau kan um ko mi miphun dang cu ral an dopi, miphun dang cu an ṭanpi kan ti ve hme teh. Kan fuat mi hna pakhat hna um lo. Zanchiar thong thong ka chim ah Brotherhood kong ka chim zei ruangah fuat ruangah a si lo. Nan kong zei ruang dah cei ka fuam kan fuat hna ruang a si lo. Dawtnak si. Atu ah nan nan ṭuanṭimi AA nih khin zeitluk in dah Chin mipi a kan nek lai kan tuak a hau. Amah Chinmi le Chinmi hmanh a rem lo i amah Chinland Council ralkap le CB hmanh ram do ṭi duh lo. Atu AA nih a kan ṭan a ṭanpi mi an ṭanpi an ṭanpi mi hna zong khi a lungthin tak si la lo amah miaknak ca a si ko lai ka zumh. Cun Meng Hlan hrim nih a kan nek tuk. Tlangcung hriamtlai zeitluk dah kan buai khawh lai timi Min Aung Hlaing aa zuam peng i Min Aung Hlaing zaanmang zong a tlinmi si. Le brother kan fuatmi hna si lo i AA nan rian nan ṭuanṭi caah khan kan hna chua hna i online chuah nan kong ka chimmi ka si i nan pu hruaitu tampi brotherhood a hlei in kan upa Salai Peter Thang zong kan soisel si loin hna chua si. Mifim pakhat Falam nih an ngei i mifim pakhat Chin mipi nih kan ngei tikah ka Chin mipi hruainak ai tel loin miphun dang he rian nan ṭuanṭi i na fimthiamnak le na thilti khawhnak le na cawnnak miphun dang ram sinah na hman caah khan kan hna chuah kei cu a dang kong ka chilo keimah nih kan hna chuah. Cucaah online chungah caan ah kan ṭhuat tawn. Keimah zong cun amah zong nih ka hmanthlak ti pawl ka kong ti pawl na peicham na ṭial tawn i na phuan ve ko a dik balance si. Le brotherhood in kan fuat hna si lo kan dawt hna. Le a si kho ahcun keimah ka duh ni ahcun brotherhood zong Chinland Council ah dopi cang u. Kan ral Min Aung Hlaing nih a kan naih tuk cang. Hakha, Thantlang, Tidim, Falam, Mindat, Matupi, Palewa, Mara, Kanpetlet lawngah raldo ding kan si lo hih. Ka zawn kan di ahcun Kale lei ṭum kan hau te lai hih. Kale kan di ahcun Kankaw le ṭum hau te lai hih. Kan raldonak ding ram a kau tuk. Kan raldonak ding ram, ram a kau tuk. Chin Brotherhood le Chinland Council i fuat awk kan ṭha te lo. CB le zong fak ding khua kan ruah a hau i CC le zong fak ding khua kan ruah a hau cang. Cu hlan ah a cang ciami kan tuanbia ṭhalo kha cu pakhat le pakhat i philpiak caan a cu cang. Zeitindah kan rem lai, zeitindah ra kan do ṭi lai? Zeitindah kan do ṭi khawh lai i zeitindah hmai kan kal ṭi khawh lai? Miphun dang nih a kan nekmi le miphun dang nih a kan zawmtaimi hi zeitindah kan tlauter lai timi khuakhan caan a cu cang. Cucaah Chin Brotherhood lei zong khua fakpi ruat cang u hruaitu hna zong a tlai lo hrimhrim. Operation tuah dingmi a tam tuk rih. Atu hna cu kan thawk ka te lawng si, kan thawk ka te lawng si. Falam hma kan la kho rih lo, Mindat hma kan la kho rih lo, Hakha Thantlang hman kan la kho rih lo. Operation tuah ding tam tuk um rih. Hakha Thantlang Falam Mindat kan di lai, complete a hau rih. Complete a di te pua Chinram a van di la, Tidim a hau rih. Chinram a di lai. Chinram a di hnu ah kan unau a simi PDF CDF tampi ka lele ah ṭum hnu i va bawm an herh rih. Cucaah CC kan si ah Brotherhood kan si ah kan lung a rual caan a cu cang i hmunkhat te ral kan do ṭi ṭan a cu cang timi kha tuzaan ah van chim chih ka duhmi a si. AA nih a kan nek tuk lai. Min Aung Hlaing nih a kan nei tuk a kan nek tuk lai. Kan pawng kam India ram ah ummi Chin mipi dothlennak ah kan telpi lomi kan ti ko la cu ral kan dopi lomi a dang ah ca kan bawm ko eh ral kan dopi lomi kan ti ko la cu ral do ti tikah cun oh zeidang lai ka chim tuan nan theithiam ko lai. A kan nek tuk cang lai. Cucaah Chin Brotherhood lei zong Sakho ah cu Chinland Council ah i fon cang u law khua fakpi ra ruat ve cang timi ka chim ka van duh. Atu ah nan theih Chinland Council cozah nih meeting an tuah. One common ah kal kho cang ding le One common in zeipaoh cawlcang cawlcang ding in tonbiaruahnak an ngei cang. Chinland Council hruaitu le Chinland Council member chung hruaitu hna si hna seh, CNF upa hna si hna seh, pengtlang hriamtlai dihlak upa hruaitu hna tonbiaruahnak an ngei cang i an ngeimi ah one common in zeitidah kan kal lai i one common in zeitidah rak kan do lai timi zong tuaktannak an ngei cang. A tling thlu rih lo. Mah an tuah lio si ko caah kan unau a simi, kan thisen a simi Chin Brotherhood zong Chinland Council ah rak i tel ve cang ko law, ral ra do ve cang ko timi kha kan sawm chih duh hna. A caan a tlai lo i dawh caan a cu cang. Chinram chaklei lungah kahdohnak tuah ding kan si lo hi. Thlanglei Kalaymyo lei tiang Gangaw tiang a ṭum dingmi Chin ralkap nan si hna hi. Cucaah Chin Brotherhood zong Chinland Council ah a si khawh chung i rak i fonh cang law. Nan hruaitu tampi nih mi nih an ka chimnak ah khual an tlawnnak ah amah pa bia chimmi hna cu zeihmanh rel piak hlah u, lak piak hlah u, mihrut a si ti tiang in an ka ti. Asinain ka dai lo. Ka ti ko hna seh, ka ti ko a poi lo. Nan ca cu ka hrut ko men la. A dik. Na ka bia chimmi hi sullam a ngeimi lawngte a si, sasawn bia ka chim lomi pi hmai ah. Cucaah keimah mihrut hmanh nih keimah mihrut hmanh nih mihrut nang ka timi keimah hmanh nih kanmah unau thisen CC le Brotherhood i rem cang ka ti ahcun mifim le bang nih cun chim hau lo i i rem cang i rem cang ding si i i rem caan a cu cang. Keimah mi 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 sinah keimah the Chinland information a ngeitu a tlaitu pa biachim na cu mihrut a si mihrut nang ka ti mimol nang ka ti a dik ka cohlan. Asa mihrut keimah hmanh nih online chung in ka aupi cangmi le ka phuan cangmi hin cu mifim pawl le bang nih cun nan hnakhaw hi nan awn cang a cu cang i nan fimthiamnak le nan cawnnak vialte hi na unau a simi Chinland Council he cu Chinland Council zong nih nan unau a simi CB he hmunkhat te ah ral nan do ṭi a cu cang i lungsau eh, khua kau deuh in kan ruah hau cang i pakhat le pakhat i chawnbiak a za ṭhan cang tiin ka ruah. Brotherhood le AA kum nga ca sacho an ngei. A dik. Brotherhood nih nan theih. Sacho nan ngeimi kha nan duh ahcun one two three nan phiat kho tuk. AA nih nan chuah ruangah an sin i nan chuah ruangah an ṭhuat hna sile Chinland Council nan unau um ko. AA zong a ram a si lomi ah a lel kho taktak la lo. Zeihmanh tuah kho ngai la lo. Atu zongah nan theih Mindat siseh, Falam siseh AA nih ral an dopi hna. A phi zeidah chuak tu tiang ah. AA ṭhawnnak nan timi le power cu khoika dah lang? Tu tiang lang lo hi. Cucaah zeidah chim ka van duh ti ahcun Brotherhood zong nan unau thisen a simi Chinland Council sinah kir ve cang law Chinland Council zong nih nan unau a simi Brotherhood he a si khawh chungin chawnbiak i zuam ve cang usi timi khi chawnbiak ve cang hna ung timi khi atu zan ah chim ka van duhmi a si i mah ka chim ruangah hi Chinland Council hruaitu zong nih chiatnak in nan ka lak piak la lo Brotherhood lei zong nih chiatnak in nan ka lak piak la lo. Unity timi cu a biapi taktak mi a si. Unity um lo ahcun Chinram hi fawi tein kan sersiam la lo. Teinak kan va hmu ti zongah kanmah Chin le Chinmi thatho kan buai lai i kanmah Chinmi le Chinmi thatho kha thisen aa chuak ko lai. Cucaah atu kan dothlennak he pehtlai in Chin Brotherhood si zongah CC kan si zongah kau deuh tein bia kan khua kan ruah caan a cu cang i kau deuh tein lohma rian kan ṭuan a cu cang timi kha tuzan ah ka siahermi ka van chim chih i ka van tan ta. Le Brotherhood kong kan hei chim ah khan ca khan ka hei lut le la i tuzan lei ah khan ka lei keimah ka rian ṭuan ṭimi ka ti ko la cu Kawlram le ummi nih nifatin thawngpang SAC ralhrang nih an i timtuahmi le sac ralhrang nih Chinram chungah bawm thlak kong siseh, Chinram kan dirhmun kong nifatin i thawngpang an chimnak le an ṭialnak a theitu pakhat ka lei khi a um i tuzan lei zongah khan ca rak kuat ṭhan. Kawl ca i an ṭialmi pawl kha a rak kuat i anih nih a ka kuatmi le a ka chimmi khi a dik lomi a um bal lo tu tiangah. Le a ka kuat ning ahcun Chin Brotherhood le AA nih operation an tuahnak hmunhma Falam khua chung le Falam pawng vialte khi Min Aung Hlaing nih an location a thei dih i a hngalh dih timi kha rak ka chimh. Le tuzan zeidah chim ka van duh ti ahcun kan unau Brotherhood le kan unau Brotherhood pawl zong fimkhur deuh tein ra cawlcang law ra ṭhu dih timi kha chimchih ka van duh. Dalan dalan a um tiin an ka chim i aho dah a si timi cu ka thei lo. A ruang cu dalan a umnak a ruang cu Falam khua chungah sac ralhrang si loin Chin Brotherhood pawl an umnak vialte location zeiti poah an pek kho i an chim kho peng. an phuang kho peng. Cucaah Chin Brotherhood tu operation nan kalpi mi kawn pehtlai in nan umnak zawn dalan nih an thei timi hi thawngpang ka theih ni si caah rak i ralring u law fimkhur rak i zuam u. Nan ṭhutdir ah siseh, nan umkal ah siseh, Brotherhood lei zong kan unau nan si, kan thisen nan si. Miphun dang nih kan ral mi Aung Hlan nih vanlawng i bom an thlak mi hna an den mi hna hi kan duh nemam ve lo. Nan nih nih cun The Chinland Information Page nih ha kan fuat tuk nan ti men lai. Fuatnak pakhat ma tel lo. Cucaah tu lio ah ni si ka si kho tawk in Brotherhood zong he zeitidah ka ven kho ve hna lai thong ka than kho ve hna lai timi zong hin kaa zuam peng ve ko i tuzan thawk in sakho chung in nanmah lei zong chim kho ka van zuam lai i dalan a um timi kha ra fiang u law nan ṭhutdir ah nan um kal ah nan thil timhtuahmi kong he pehtlai in a si kho chung in ra thup u law ra ṭhu dir u timi kha chim ka van duh. Zeiruang ah dah Falam khua chung ah tu tiang ah le Falam khua chung le Falam pawng ah sac ralhrang nih bom a thlak i sizung nan chiahnak vialte zeiruang ah dah sac ralhrang nih a theih a hngalh? Zeiruang ah dah nan a ṭhialnak le nan umkalnak vialte sac ralhrang nih an theih? Dalan a um ti caah fiang. Cucaah Chin Brotherhood lei zong fimkhur rak i zuam u law ralring tein rak ṭhu dir u timi kha tuzan ah Chimchi ka van duh i cachi kan duhmi hna a si. Le Brotherhood kong ka van chim caah khan tu Chin Brotherhood le uh, ANA operation an kalpi nak Mindat le Falam hi amah ning kha si ko. Ralhrang lei in thawngpang an thanh ning ah khan cun mipi sinah langhter awk a ṭha lo i Brotherhood le AA chiatnak le sungzatlaknak kong kha an phuan i khakha cu mipi sinah ka langhter la lo. I tutiang ahcun ṭakawngpi kha an nam cu mai lio si ve ko. Brotherhood Mindat umi si hna seh Falam lei umi hna zong nih Falam ca zongah thlacam bawm hna usih law Mindat ca zongah thlacam bawm hna usih. Kan ram ah Myo Hlan tai kha biapi mi si ko. Kanmah chim le chimi khi i ka le vei pawl zong kha ngol thluahmah cang hna usih law zeitindah unity timi lungthin kan ngeih khawh lai timi kha i ruam hna usih. Thlacam tu in brotherhood zong bawm hna usih law thazaang pe cio ko hna usih. Mipi kan ṭhat ahcun ralkap le ralkap zong an lung a rual thluahmah te ko lai. Brotherhood si zong ah CC si zong ah mipi kan biapi tuk. Cozah timi cu mipi caah dirmi si. Cozah timi cu mipi tangah ummi si. Cozah timi cu mipi nih sermi si. Amah tiah dirmi le sermi si lo. Thawngpang na ka than pa le ka van zoh tuah la a biapi mi si rua ka ti Matupi lei kong si le nan sinah chim awk ṭhami thawngpang si hna maw? ဒီနေ့ 6 ရက်နေ့ မတူပီ မတူပီ တပ်မဟာ 2 အောင် တပ်ရင်း 6 စိုက်ခုတပ်မဟာမှာ ဖလိုက်ဖလိုက်တဲ့အေဒါကိုတတိမပြောပြပါ ဒီနေ့ 6 ရက်နေ့ မတူပီ တပ်မဟာ 2 အောင် တပ်ရင်း 6 စခန်း A rak ka thanmi cu tuchun ah Matupi ṭamahan hi ah Chinland Council lei maw si asilole CB lei timi kha suakka tiang van ṭial caah ka fiang rih lo i thawngpang ka hlat te lai i thazaang si lo i thazaang ah phuan kho kaa zuam te lai i an tlaih. Sakhan hmu pakhat an tlaih an ti. AA nih maw an tlaih asilole CB nih maw an tlaih asilole Chinland Council nih maw an tlaih timi kha ka fiang rih lo. Aruang cu halh pau kha ṭhat lo caah cun a ṭhat lo caah kha atu ah kha thawngpang van lut i Matupi ṭamahan hi a ummi sakhan hmu pa an tlaih timi kha thawngpang va ka chimmi si le CB lei ma si CC lei ma si AA lei timi kha fiang lo caah khan a fiang lo mi cu nan sinah thawngthanh awk van ṭha lo i atu nai ca ka van rel mi kha cu Matupi lei ah sakhan hmu pakhat tlai a si timi kha thawng rak ka thanmi si mu. Nungak cakuat hla a zau ting ka ruat hlah ci ma pawl lei ah khan kei he ka sewa sa tuk lem ve lem lo mi si. Okay, a si ahcun tu cu a dang ah kan lut ṭhan hna lai i Atu ah zeiruang dah CB le Chinland Council nih hmunkhat ah ral an doṭi cang a hau timi kha a phi ka van chuah lai. Ka van chimmi ka cu a point tete si i point ka van ton a point taktak ka van ton duhmi cu atu ah Taluk nih TNLA le MNDAA pawl a thlok a mer cang hna i hriamtlai ah hriam an chiah. Annih TNLA le MNDAA pawl khi AA he ra ṭuanṭimi an si i asinain Taluk nih an ralbawipa an tlaih bak in khan zeitindah bia an ruah i a thlok an mer i tu ah Min Aung Hlaing he cabuai cu an bia ruah ding in tiin ral do ti loin Min Aung Hlaing do ti loin hriamnam an chia cang. Le atu ah a tangmi hi PDF cheukhat le CDF cheukhat le CNA le KNU, KNDF le KNU le Brotherhood le AA le a dang ka thei lomi an um sual maw? PDF CDF ka cu ka hei chim cang le mah pawl lawng hi tu ah Min Aung Hlaing a domi an si cang i a ṭhawng ngaimi phu nih NTNLA le MN DAA pawl an hriam an chiah. Le an hriam kha tikhi van chia thai hna selaw Taluk ralkap pawl cu Chinram eh sorry Kawlram chungah hei um hna selaw kahdohnak van chuak selaw anmah pahnih khi Aw sisi mangza KIA aw KIA a ṭhawng cemmi si ka cu chim lo KIA ka cu a ṭhawng cemmi si. Ka lawm ka lawm. Thank you for your help. Le a ṭhawng cemmi an si khi KIA ka cu ma tu lio zong ah Kawlram huap in sakhan a lak a tam cemmi an si i anmah pahnih nih hriamnam an chia i Taluk nih khi an thluk khi mer thai si law tlai tlai thai hna seh law mi Aung Hlaing raldopi sual hna seh law timi khi ruah awk a um ngai. Mi Aung Hlaing ral va dopi hna seh law atu ah Chin mipi nih kan huat ngaimi AA zong hi Chinmi hi a ṭangṭi kho kan si. Chinland Council a ṭangṭi kho dirhmun ah kan dir tu ah hin li ka si lo, li a si lo. Kawlram mipi PDF le CDF le hriamtlai phu dihlak hi atu ah TNLA le MNDAA Min Aung Hlaing le Taluk nih an thluk an mer cang hna an tlai cang hna caah an lei ah va ṭang thai sual hna sehlaw zei dirhmun dah kan phan khawh timi khi tuak a hau. Atu lio kan dothlennak kan zoh tikah hriamtlai phu phu nih a ṭhawng ngaimi hriam an chia tikah khuaruah ngai a hau. Le mah bantuk thil ka van chuak sual sehlaw hriamnam va chia thai hna sehlaw Min Aung Hlaing lei ah Taluk lei an ṭan lo zongah va chia thai hna sehlaw Min Aung Hlaing nih cunglei he tanglei he a kan do ve lai i Taluk nih a ralkap a thla lo hmanh ah hriamnam pek chinchin lai. Russia zong nih Russia zong nih Min Aung Hlaing kan bawm lai tiah lungtlinnak an ngei cang timi kha thawngpang thar kan theih. Russia zong nih kan bawm lai ti Taluk nih ca bawm pin tu ah Russia zong nih ṭhawng chinchin kan bawm lai ti tikah atu lio ah Kawlram hriamtlai phu ah hin i do awk kan ṭha lo kanmah le kanmah. Tlangcung hriamtlai dihlak i do awk kan ṭha lo. Brotherhood si ah CC kan si ah AA kan si ah kan dihlak i atu ah hin kan dirhmun hi ṭha lo ngai. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio zei bantuk dirhmun dah kan phan lai timi kan thei lo caah hin kanmah Chin hriamtlai phu le Chin hriamtlai phu Brotherhood le CC hin cu pakhat ahcun an um hrimhrim cu a hau. Brotherhood le CC hmunkhat ah ral an doṭi khawhnak ding ahcun anmah pahnih kha a biapi mi an si lo. Anmah pahnih kha CC le Brotherhood kha an biapi mi an si lo. Hruaitu hna kha biapi mi an si lo. A biapi mi cu mipi nan si. Chinland Council zong cozah dirnak cu mipi ca a si i mipi thawng in cozah dirmi si i Brotherhood zong CNA zong CDF zong Chin mipi ca hriamtlai an si. Cun ral an do khawhnak zong Chin mipi thawng a si. Meithal siseh, meithal kuat siseh, bom siseh, an herhmi eidin ti le rawl siseh, uniform siseh, a petu cu Chin mipi nan si. Amah tein zeihmah chuakmi a um lo i amah tein an sermi a um lo. Cucaah Brotherhood le Chinland Council hmunkhat te ral an doṭi kho lomi hi hruaitu hna kan mawhchiat hna ding a si lo. Mipi nan biapi. Mipi nan biapi tuk. Mipi nan cawlcangh ahcun an pahnih karlak ah an cawlcang ve lai. Thingkung cu nan hnin lo ah dawh a hnin ko cu. Thli a hran lawng ah dawh a hnin ko cu. Kan nam lawng ah dawh a hnin ko cu. Hnintertu a hau thingkung cu. A dirmi thingkung cu hnintertu le cawltertu a hau. Cu ve bantukin Brotherhood le CC hmunkhat ral an doṭi khawhnak ding ahcun mipi nan hau i nan holh a hau i rian nan ṭuan a hau cang. CB supporter ti um ti caan a si lo i Chinland Council supporter ti um caan a si ti lo. Hakha ralkap ti caan si lo i Thantlang ralkap ti caan si lo, Falam ralkap ti caan si ti lo. Thingkung a hnin cang a hau. A dir pengmi thingkung a hnin cang a hau. A cawl taktak hau cang. Cucaah mipi nan biapi i mipi nih Chinland Council le Brotherhood hmunkhat te ral an doṭi khawhnak dingah ṭuanvo nan ngei i ṭuanvo ngan taktak rian ngan taktak nan ngei i nan hol caan le nan phuan caan a za cang timi kha tuzaan ah van chim chi le phuan chi ka van duh. Khakha point cu a si. Thlanglei ah, Kawlram lei ah, Taluk lei ah, Russia lei ah Min Aung Hlaing nih kan ram a zur thluahmah cang. Kawlram a zur thluahmah cang. Chin mipi nih federal democracy kan ngah nak in cun Taluk le Russia nih Kawlrampi la hna seh timi khi Min Aung Hlaing thluak lio le a timmi si. Kawlram mipi caah Min Aung Hlaing zawnruahnak a ngei lo. Amah le chungkhar caah a ruahmi si i Min Aung Hlaing cu minung fa si ti lo, thluak a ngei timi si lo. Satan nih a thinlung cu rian a ṭuan tuk cang. Satan nih a thinlung a muiter cangmi si. Cucaah Min Aung Hlaing nih Russia le Taluk ai sawm cang hna i atu fak chinchin in rianṭuan ai tim i kalpi a tim cuahmah lio a si. Cucaah Min Aung Hlaing atu tiang kan dothlennak in zeitluk dah rau lai timi kan thei lo. Kum hra zong rau kho, kum zakhat zong rau kho. Hmai kum zong a dih khomi si ko, chim awk ṭha lo. Chim awk a ṭha lomi thil lakah a ummi le dothlennak a kalpimi kan si caah hin zeitik ah dah kan ral nih hi a kan nam lai i zeitik ah dah kan ram nih hi a kan ṭhut lai timi kan hngal lo caah kanmah Chinmi le Chinmi tel cu kan Chinram ah hin kan i dawt a hau i kan rung kan lung a rual a hau i brotherhood ti um ti loin CC ti um ti loin one common tangah um ti hna usih law one cozah ai fawn hna usih law dirṭi hna usih timi kha cu chim chih ka van duh i mipi zong biatak te ṭang nan lak a hau i nan dir a hau ve cang timi kha tuzan ah chim chih ka van duhmi a si. A si ahcun AA an dirhmun ka van chim lai i December nili ah khan ka chim nizan live ah ka chim cang i December nili ah khan AA paruk Arsa Rohingya Salvation Army nih an thah hna i minung 12 hliam an ra tuar. Cu ve bantukin December ninga ah Arsa ralkap nih Rohingya pawl, eh, sorry, Rohingya ralkap pawl nih AA an nam ṭhan hna i an va but ṭhan hna i minung 20 lang ah an that ṭhan hna i minung 30 hliam an tuar tiah Voice of Arakan Times nih tuchun ah official tein a ṭial. AA kong ka chim tikah hin a ka zum lomi tete khan nan van um tawn caah khan Mirang ca an ṭialmi kha kan van rel chih lai maw tlawmpal i a point tete kha kahdohnak zawn hin khoika dah a um timi pawl kha kan van rel chih lai i. December December ninga Voice of Arakan It has been reported that fighters from the Arakan Rohingya Salvation Army (ARSA) attack the Arakan terrorist group Arakan Army A in Buthidaung Township, Arakan State, Myanmar on December 5 at approximately 12:30 a.m. Akhan kahdohnak an thawk i a hmun cu Buthidaung Township, Arakan State ah khan a si i December ni nga a si. Cun the five report kha zeitindah van ṭial ṭhan ti ahcun The attack resulted in the death of over 25 members of the terrorist Arakan Army (AA), with more than 30, 30 wounded and some captured alive. An ti. Minung an kahdohnak kha minung 25 nunnak a liam i AA lei in 30 nih hliam an tuar i Some capture alive minung cheukhat ARSA ralkap Rohingya ralkap nih an tlaih hna timi kha Voice of Arakan Times nih official timi sinah a thanmi le a ṭialmi kha si i li a si kho lo. Cucaah ni zan ah khan December ni li ah paruk an thi i minung 14 a 12 hliam an tuar. Cun ninga ah AA lei in minung 25 nunnak a liam ṭhan i 30 hliam an tuar timi kha Voice of Arakan Times nih official tein mipi sinah langhtermi le Mirang ca tein a ṭialmi si i source ṭha tein kan chim hna i kan pia ko hna caah khan credit zong kan pia cang ko hna caah khan keimah lei nih keimah le kam lih a si kho lo. Anmah nih official te mipi sinah an thanmi kha kan than ve mi hna si le AA he Chinram an tuahsernak dik lo ca tu hin Pathian dantatnak an cungah tlung thluahmah. A tang rihmi zongah an zia na ṭhin lo i Chin mipi cungah an lungput le an tuahsernak he an kaltak lo i an ṭhin lo ahcun fak chinchin i Pathian an din te ko hna lai timi kha tuzan ah chim ka van duh i an tam ngai. Le zanchiar thawngpang ka chimmi thil he Minung tampi nih cu hi vialte nan sinah ka chim khomi le ka theimi Chin kanmah Chinland Council dothlennak siseh cun Brotherhood lei AA lei a dangdang ka van thei ka van vei pawl hi mi tampi nih cun li thawngpang zawn nan ruah men lai. Nain tete ṭha tein ka ngeimi lawngte khi nan sinah ka phuanmi si mu. Mizo lei zong ka si kho tawng kai pehtlaih hna. Cun Matupi lei Mindat lei zong kanmah Chinmi kanmah Kawlram mi zong ka si kho tawng kai pehtlaih hna. Cun WhatsApp zong in a caan ah khi ka lei Arakan Times lei i rianṭuantu zong khi WhatsApp in khi an page ah khin WhatsApp number an chiah i an nih lei khi contact ka tuah hna i Kala hawl he Kawl hawl he Mira hawl he a si kho tawk tein kan i chawn hna i thawngpang ka hal tawn hna i amah zong nih chim awk ṭha ti cang ka chim tawnmi kha si i tete ṭha tein ka ngeimi le report ṭha tein an ka pekmi kha nan sinah ka phuan tawn ve. Asinain Brotherhood kong siseh, AA kong siseh, cun Chinland Council kong siseh, Chinram chungah hriamtlai phu kan ti ko la cu Myo Hlan do mi kong he pehtlai in chim awk ṭhami tete lawng khi ka chim i phuan awk ṭhami tete lawng khi ka phuanmi si caah hohmanh fuathlei tuzan thawk in cu um lo in a si kho chung Brotherhood lei zong thazaang kan pek hna lai asinain a karlak ah dik lo mi tete um ahcun dik lo ning kha ka phuan thotho ko lai i a sining tein thil a kal hau cang i unau kan sinak kan thisen kan hlam caan a cu cang i unau thisen a sinak kha hmunkhat te ah rian kan ṭuan ṭi cang a hau i Chinmi le Laimi kan sinak kha hmunkhat te ah kan langhter a cu cang timi zong kha chimsi ka van duh. Brotherhood kan si zong CC kan si zong ah hmunkhat te ah ka zeitindah rian kan ṭuan ṭi khawh lai timi kha mipi zong nih ra tuaktan u law hruaitu tampi ka bia ngaimi zong nih khua rak kan khan piak u. Kanmah le kanmah kan i rem lo hi kanmah le kanmah kan i do dawh a si cu. Kanmah Chin hriamtlai le hriamtlai kan i rem lo i kanmah Chin hriamtlai le hriamtlai rak kan do ṭi lomi hi a tak ti ko ahcun miphun dang kan domi an si lo cu. Kanmah le kanmah kan i domi le kanmah le kanmah fana kan i pekmi le kanmah le kanmah kan thang kan i chiatmi le miphun dang sinah kan sining kan zuarmi tu khi a si. Cucaah biatak tein kan lung a fim a hau i unity timi lungthin kan ngei ṭhan a hau cang timi kha cun a chim si ka van duh i. Naupa na thawngchim ngei a nuam cem ko ka lawm ka lawm ka si kho to ka zuam peng lai i. Siseh tuzan i sakhan hmupa Matupi lei nih ka live ka thlah lio report an ka pek mi fiang te ka chim kho lo mi ka cu sakhan hmupa an tlai ti mi ka zei lei dah si AA lei um si Brotherhood lei um si Chinland Council ralkap lei ti mi kha fianter kho thazan tu ah ka ra zuam te lai i cu tuzan zong a thazing zong ah zingka ah tuzan ka hlat khawh ahcun YouTube ah ka ra chim chih te lai ra zoh cio te law ra ngai cio te ka YouTube kha subscribe tu zong kha ka phit piak hna law subscribe kha ka bawm ṭhan tim zong kha ka van chim chih duh. Tuzan update kan pek khomi hna lai nan sinah bia ka chim khomi cu ma vek siseh law caan saupi pek in bia ngaimi nan dihlak cungah ka lawm. Hi bantuk thawngpang ngai fawnmi le thei fawnmi hi ram a dawtu le Chinram a ṭanmi le Chin ralkap Chin ralkap a dirkamtu nan si. Upatnak kan pek hna. Nan umnak cio Pathian thlaw in chuah hna sehlaw in dirkam cio hna seh tim zong kha donghnak le chim ka van duh i nan hawikom nih thei hna seh ti nan duh ahcun share in ra tuah ve ung law nan Facebook ah chia piak hna timi kha ka bia ka dongter. Ramdang lei chun a simi a simi paohpaoh vawlei kili a ummi chun ṭha u law zan a simi paoh zan ṭha u tiin ka bia ka dongter. Okay, God bless you all. See you tomorrow night on time, guys.